Udin. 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 Apa sih, Del? Mak lo kelenger di pinggir jalan tuh. Malah ngorok aja. Untung gak ditemuin sama pemulung. Emang kenapa? Bakal dimasukin karung. Sama cantik. Kok lu pijitin bantal sih, Din? Kaki. Tapi Fitri tetap pergi, tapi Fitri langkah terhenti. Mereka berkata tak berkata. Fitri untuk pilih sendiri. Lebih capek daripada lari pagi ya. Oh, nih anak bukannya olahraga malah ngorok. Din. Bangun, Din. Din. Oh, susah amat sih meleknya. Wah, emak gangguin aja sih. Udin lagi mimpi jadi direktur bangunin di bangunan. Jadi direktur bangunan dibangunin. Batal deh jadi direkturnya. Terus, lo jadi apa? Ya pengangguran lagi, Mak. Haha. Oh iya ya, Mak Lupita. Lupita apaan, Mak? Lupa. Udah, sekarang lu bangun, temenin emak olahraga. Emak pengen ngelangsingin badan. Ah, udah dari sononya kayak gitu, Mak. Bodinya udah nggak bisa diapa-apain lagi. Bulat. Enak aja lu ngomong, emak dulunya seksi abis. Seksi abis apa abis seksi, Mak? Mata babe aja tuh yang buta kali. Ah, udah deh, lu mau ikut apa enggak? Kalau enggak, mak tinggal nih. Ya udah tinggal aja. Dasar pemalas lu. Kenapa orang tidur aja? Wah, tadi mimpi gue sampai mana ya? Suara apaan tuh? Kayak suara tabrakan. Hah? Duren jatuh. Mak, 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 bangun, Mak. Mak. Wah, Muklis, lo gila ya? Lo mau perkosa bude gue? Siapa yang mau perkosa, Del? Itu lo pegang-pegang. Tadi sih gue mau nolongin, Del. Bude lo abis nabrak pohon tuh, sampai kelenger gitu tuh. Ah, pohon nggak kemana-mana masih ya ditabrak. Mungkin udah diincar dari kemarin kali, Del. Ah, lo mengada-ada. Pasti lo naruh pohon di sini kan, biar ditabrak bude gue. Bude gue pingsan, lo mau apa-apain kan? Bener, Del. Kagak. Ah, banyak bacot lo. Udah bantuin gue ngangkat bude gue. Mau ngapain sih lo kesini? Lu dari situ. Del, lo percaya banget. Ah, kayak ngangkat mayat aja begini. Ya. Buset deh. Berat amat, Del. Ini sih bukan anak gajah, Del. Biangnya gajah ini. Din. Udin. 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 Apa sih, Del? Mak lo kelenger di pinggir jalan tuh. Malah ngorok aja. Untung gak ditemuin sama pemulung. Emang kenapa? Bakal dimasukin karung. Pak cantik. Kok lu pijitin bantal sih, Din? Kaki mak. Maaf, maaf. Mak kenapa sih, Mak? Mak kecapean, Pit. Ah, kenapa bisa sampai pingsan, Mak? Wah, gimana nggak pingsan, Mbak Fitri? Orang dari Bandung sampai Jakarta PP. Jadi, Emak lari dari Jakarta ke Bandung, balik lagi ke Jakarta? Iya. Giliran udah nyampe. Pingsan. Meluk pohon lagi. Bohong, Pit. Mak cuman kecapean doang kok. Si Udin emang pinter ngibul nih. Kenapa sih, Mak, tiba-tiba getol olahraganya? Jangan-jangan pengen tampil seksi kayak Fitri ya? Kalau tahu aja sih, Pit. Tahu lah, Mak. Kenapa Mak nggak tanya Fitri aja sih? Mak malu, Pit. Niatnya sih, Mak pengen ngasih kejutan. Ya, malah jadi klenger. Ah, kenapa mesti malu sih? Fitri kan tahu bagaimana rahasianya menjadi cewek seksi tapi tetap sehat. Bau banget, Pit. Wah, siapa tuh yang ada di pangkalan gua? Muklis kemana ya? Biasanya kan dia penunggu pohon ini. Eh. Enak aja lo ngomong. Emangnya gue setan penunggu pohon jengkol apa? Ya, siapa yang bilang pohon jengkol, Klis? Semua orang juga tahu ini pohon mangga. Lagian, lu denger apa yang gue omongin? Bukan cuma ngomongin, Din. Tapi dijelek-jelekin. Ya, gimana mau ngejelek-jelekin, Klis? Lu kan dari dulu emang udah jelek. Oh iya ya, bener juga. Soalnya belum ada orang yang bilang gua ganteng. Nah, itu bener kan? Dari sononya lu udah jelek, dari pabriknya ya udah begitu. Tapi ada satu cewek yang bilang gua ganteng. Siapa, Klis? Mak lu. Oh, sial lu, bawa-bawa mak gue. Nah lu ngapain di sini? Pasti lu mau pinjem duit ya, kayak si Temon. Ah, siapa yang minjem duit elu, Klis? Gue lagi nunggu emak, katanya dia lagi belanja ke mall. Tumben ke mall. Belanja apaan, Din? Hehe. Emak lagi belanja beli baju senam buat latihan senam sama Mbak Fitri. Wah, emak lu bisa kayak Mbak Fitri dong bodinya. Yahut! Ya.